Soitan angbong a-captain ke Lucifer lo lasi. Karbi angbong tame a-Lucifer pute J I Kathar lo don atum. Labangso Komotapur state kipiji ahutji ata Lucifer aningsi alangli along non anta dokok ajoksi. Pini autonomous state kelongji dokdok ta alangtum non puan ta ningjedun hai vangvedetlo. Athe Lucifer aningsi alangtum dokoklo. Kedokok ajoksi Komotapur aphan non 26 aphrang autonomous state kipi ba state kipi alam dolo. Halaso state kipi nai kipiji ahut assembly along anta pini arni Karbi Anglong MAC atum, MLA atum lam paklangdun ahepinlang. Lam ningjedundepinlang. Parliament along ta lamthe sita non anta MP ningjedundelang. Kaningje ke dak Lucifer alam. Alangphan ke Lucifer alam le paningje toi kali ke. Non Komotapur aphan state kipipo apot, netum aphanta prapjin pen Article 244A Indian Constitution along Article 244A, Sixth Schedule paragraph 20 ateng pen non amat autonomous state parjap sirak nangpo pu abangsi alangtum parliament along lamthe ningjedun nangji pulo. Sita pini arni abangke lamthe sita ningjedun haihe. Lahenlo ma itum a-MP. Lahenlo ma itum a-MLA, a-minister atum. Lasonsi Karbi akhei atum ke nonpu ta apor panahokdunbomlo. Kilu kelong aphan kepahaipon ale ke lahenlo. Lasi mo heta neli pulo, Karbi Anglong ke J I Kathar sir haihe tik ke autonomous state ta long un-e, Hemprek ta van thekthe pusi abangke labangso a-press athengno nanglitum athengno neli pini pachinipon-ik. Karbi Anglong ke Hemprek hangthek abang avelo pusi alangtum ningjelo. Arlo dosong ta vanglaplo. Political party atum ta hem amena ale aphan chotlo. Sita amena ale aphan chot puke nelitum pini anta matha thelang APHLC ahin pen abangke. Nelitum ke pini arni ta Karbi akhei aphansi karjap thiba a-political party lang. Angthek langji, ahok alam chiniji pu nangtum kadokave mei meeting along ta nangtum theklonglo. Pini labangso media along neli kipuji abangke lapu henlo. Election haihe pin atum parliament along lutdun longji ma? Election haihe pin atum assembly along lutdun longji ma? Election haihe pin atum council along lutdun longji ma ante? Jongsi lutdun pulo tangte APHLC pen Hemprek vandetpo. Ningkan isi angbong itum aphan jongsi assembly, parliament lapen council along nangpalutdun long pulo tangte ningkan isi angbong itum autonomous state vandetpo. Lake nelitum nangtum aphan lamchak nangpi lapen 100% nangtum aphan guarantee nangpilo. Lapen dothulang, Karbi Anglong ke J I Kathar sir akehai haihe tik ke Hemprek van thekthe pu abangke neli pini labangso media angno pen nangtum aphan vaida klarsap pen eta lam nangpachinidunlo. Penang atum ke pulo ke ante. Kehai atang atum ipo pini arni autonomous state van thekthedet ke ante. Parliament along ta Karbi atumsi MP manlo. Assembly ta Karbi atumsi MLA manlo. Council ta Karbi atumsi CEM, EM, MAC manlo ke ante. Pi apotlo non anta Hemprek van thekthedet ke? Pi apotlo Article 244A pachun thekthedet ke? Pi apotlo song throk atum akemang Hemprek pachunpi thekthedet ke ante? Lahenlo ma Karbi akhei aphan kejapon? Lahenlo ma Karbi akhei aphan kacharipon ke ante? Labangso alam pini Karbi Anglong arat aphan nangtum lam klarsi bithek nai non Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM pen chenglok MP, MLA, MAC atum ta labangso lam klar rat anglong nangtum lam klarsi pihai nang. Jongsi Karbi akhei aphan kachesong vek pulo tangte, kanghon kangjinso do pulo tangte nangtum la prapjin pen lam klarsi pinoi. Ni pi thekthedet ke ante, lahenlo ma Karbi akhei aphan kejapon, lahenlo ma Karbi akhei aphan kacharipon ke ante? Labangso alam pini Karbi Anglong arat aphan nangtum lam klarsi bithek nai non Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM pen chenglok MP, MLA, MAC atum ta labangso alam klar, rat along nangtum lam klar si pihai nang. Jongsi Karbi akhei aphan kachesong vek pulo tangte, kanghon kangjinso do pulo tangte nangtum la prapjin pen lam klar si pinoi. Netum aphan jongsi Karbi Anglong akari Article 244A Indian Constitution along ateng paragraph 26 lo ateng pen autonomous state non amat parjap nangpo pu nanglitum. Paragraph 26 schedule ateng pen, Sixth Schedule along kedo paragraph 20 ateng pen autonomous state non amat parjap nangji pusi nanglitum Parliament along, Assembly along, Council along non amat nangtum lam pon siroi. Jongsi Karbi arat akari nanglitum klem ingtung pulo tangte prapjin pen labangso alam rat along chepaklang hai nangpo. Jongsi haihe pulo tangte Karbi arat aphan aduk inghoi rinoi. Karbi arat aphan chenek rinoi. Karbi aphan avi chongsip rinoi. Jongsi nanglitum labangso alam klem kene pulo tangte. Lasi prapjin pen labangso alam lam klar si pinangji. Lapen nelitum non kevangji tarik 21 aphan nelitum rong arong tin neli pini Howraghat Nemena constituency along pen Howraghat arat aphan neli isi kachiningri do. Alanglitum ning keme pen nelitum kevangji APHLC 5 Foundation Day katalon along dihin nangcherapdunji aphansi neli Howraghat constituency arat aphan neli ahin pen kachiningri pon ta padolo lapen muluk tame dak Howraghat constituency ahin pen tame Karbi akhei, Inglong akhei ning isi kedo nangji apor ahut nangchetudunji aphansi neli ahin pen tame chiningri pon-iklo. La-ansi neli pini nangtum aphan chopha pon-iklo. Kardom.